Гәылрыԥшь араион Кацы қыҭ ацҳа ҿыц дыргылеит. Аԥсны аҟәарахьчара анџьныр хада Иури Воробиов иажәақәа рыла, ԥасатәи ацҳа аҭбаара иалнаршомызт амашьына дуқәа рықәсра. Убри аҟнытә атехника аӡы иҭысыр акәын. Здесь были водопропускные кольца, которые, ну, недостаточно пропускали через себя воду. Потом его отремонтировали, доложили сверху мостовые плиты, расширили, но всё равно не хватало, чтобы весь поток воды проходил сквозь него. Поэтому было принято решение полностью поставить мост с пролётом 12 метров. Ну, демонтированы старые конструкции бетонные. Одна была опора, и вот эти кольца водопропускные. Убрали мостовые плиты. Были установлены новые опоры на свайном основании. Потом сами опоры сборные, сборно-монолитные. Также установили балки 60-е 12-метровые. И на них настил бетонный 20 сантиметров толщиной, 5 метров шириной. Уажәшьҭа ацҳа ҿыц ихырҵаз иалнаршоит амашьына дуқәа рықәсра. Иара убас ари ацҳала агәамеизакырҭа ашҟа ԥынгылада анеира алнаршоит. Ари агәамсам еизгарҭа ҭыԥ аргылара иалагеит 2021 шықәсазы. Идырмазеит агәамсам ахьҭарыԥсо ажрақәа. Иахьазы 2000 гектар инареиҳаны аҭыԥ мазеины ишьҭоуп. Иааидкыланы ахархәарахь ирыҭоуп 36 гектар инарзынаԥшуа адгьыл, иара зегь хәҭа-хәҭала ахархәара азухоит. Ақыҭа ахада Ҳаџьараҭ Аҳашба иажәақәа рыла, Кацы қыҭ аҩганк инхо ауааԥсыра еибаркны измоу ацҳа аргылара хҭыс дууп. Ахаҭабзиарагь ҽеиӡамызт, нас, асовет ҳәынҭқарра анааз иҟарҵаз акәын, аӡы нас ара есымша иаҵачуан, изҭаӡомызт, ара инхо акәша-мыкәша ирыҵалон, убри азыҳәан, нас, аҳәынҭқарра рыбзоурала ирыӡбан, абри ацҳа ижәбо иахьа нас идырҭбааит. Иара убасгьы ара нас хыхь ишыжәдыруа еиԥш, амусор аус ахьадура аадыртыз ргәы иҭоуп, убри азыҳәан амашьына дуқәа рзыҳәан ара имҩасны ицартә еиԥш идырҭбаан иҟарҵеит. Ари ацҳа рхы иадырхәоит ақыҭа Маршан ихәы ҳәа, нас хыхь иоуп, ауаа нхоит, урҭ нас рхы иадырхәартә еиԥш авозможностьқәагьы ҟалан иҟоуп. Еиҭашьақәдыргылаанӡа аус амуӡози, амашьына ықәсыртә иҟазма иара? Амашьына ақәсыртә иҟан, аха абжа ацҳа ҭаԥҽын, амашьына дуқәа зықәсӡомызт, ишыжәбо ала, ашәарҭара ацын. Ашәарҭара ацын, нахьынтәи аӡы ирсны аҩада ихалон амашьына дуқәа. Амашьына хәыҷқәа ақәсыртә еиԥш нас аҭагылазаашьақәа аан. Ус аӡы хыҵуан, усума амшцәгьақәа? Аӡы амшцәгьақәа аноуп, ари нас Кәыдыр хәыҷы ҳәа изышьҭоуп, уи нас ара ишыжәбо еиԥш аканал иҭалан абрахьынтәи иааны ара ихыҵны алада инхо ақыҭа Доуп иқыҭ, Кац иқыҭ, апроблемақәа рызцәырнагон. Ари ацҳа аргыларазы ареспубликатә биуџьет аҟынтәи иазоужьын 10 миллионк рҟынӡа аԥара. Аусурақәа цон лаҵарамза инаркны рашәарамзанӡа. Сариа Кәарцхьаԥҳа, Лаура Қаԥшьԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.